Au sega ni kauwaitaka na bula cava o bula kina, se cava na ka era kaya na tamata me baleti iko. Vesuki tu beka na nomu bula ena bogi nikua ena ivalavala ca. O kaya tu beka o sa raici iko sobu baleta na ka era kaya na tamata me baleti iko. A kila tu na Turaga o Jisu ni sa lako tu yani o koya i Samaria ena ira na kena meca. E kila tale tu ga o koya ni ra na lai sota kei na marama. Ke a taura tu na Turaga e dua na gauna me lai sota kei na dua na marama dautagane, se vakacava sara na titobu ni valavala ca o toka kina. Raici sobu, rogo vosa beka, rogoca na loloma ni Kalou e rauti iko vakavinaka. Au via kaya vei iko ena bogi nikua, the love of God and God's grace is sufficient for your weakness. I don't care how far away from God you are, His grace is sufficient for you. Vakatusa ga ni o tamata druka ivalavala ca. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Lesu mai vua. Dolava na katuba ni yalomu, ciqomi koya me nomu Turaga. Admit that you're a sinner. Repent of your sins. Thank Jesus Christ for dying on the cross for you. And that's what this week is all about as we celebrate Easter. Thank Him for His blood on the cross. And open the door of your heart and ask Him to be your Lord and Savior tonight. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo ena bogi nikua. Na cava ga o toka mai kina. Vesuki tu beka na bula, druka tu. Iko tale ga rawa ni sotava na veivakabulai ni Turaga ena bogi nikua. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakatulewataka. Meu veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Au sa vuki vakanadakuya. Au sa lako mai vei kemuni. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni, Turaga Jisu Karisito, ni curu mai, ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Au sa vakadinata ena vu ni yaloqu, kau sa vakatusa ena gusuqu ni sa noqu Turaga, noqu iVakabula